Jedním z 15 účastníků sobotní Super Grand Prix v rámci Prague Playoffs bude i švýcarský talent Brian Balsiger. 24-letý jezdec přijel do Prahy poprvé a věří, že v O2 aréně může proti nejlepším koním a jezdcům světa dosáhnout na hodnotný výsledek. First impressions from Prague and from the O2 arena. I'm really up here about the place. It's really a beautiful arena and it's not already full, but I can feel the atmosphere and the crowd and I think it's going to be a great weekend. Brian samozřejmě jako všichni ostatní je spokojený s tou atmosférou. Je to přece jenom něco trochu jiného, než jezdci zažívají po celý rok a líbí se mu to tady zatím. You have qualified for the Super Grand Prix in Rome. We were successful. What are your ambitions for the big Saturday's occasion? Yeah, it's going to be a very good Grand Prix, very tough Grand Prix with the best rider and the best horse in the world. I take my one of my best mare, AKS Courage, and I think she's in a good shape. And now it's my turn to show that I'm at this level, and I really want to do my best and to have a good result in this Grand Prix. And of course, everyone wants to win, but I think I can figure on the good place and. Why not a top 5 or top podium would be nice. Také Brian si věří, říká, že dostat se na pódium nebo do elitní pětky je určitě ambice, kterou bude sledovat. Já jsem se optal, s čím půjde do sobotní Super Grand Prix a zase jeho klisna je výborná skokánka a myslí si, že ta forma je vyladěna přesně na ten okamžik. What's the difference if you have such contest like the Super Grand Prix? You have to qualify, you have to win, and it's a very tough competition with the best. What's the difference to other big points of the season? From the other points of the season, now we are only 15 in the Grand Prix, but we are like 15 who made a big step forward because we win the Grand Prix, the qualification. And in the week, we don't have to qualify for that Grand Prix, then we can well prepare our horse for that Grand Prix especially. And it's one of the biggest Grand Prix in the year, and I think every rider and every horse are well prepared for that show, and that's all difficult, but because everyone is possible to get a win and everyone is in a good shape. So the pressure is growing? The pressure is going. For the moment it's still a bit quiet, but I think on Saturday when the crowd is there and then I can feel the pressure, I think it's gonna be a really good, I will enjoy it. Ptal jsem se na rozdíl, co si Brian myslí, v čem je Super Grand Prix sobotní vrchol rozdílná oproti jiným vrcholům sezóny. A on říká, že to právě už v tom systému, kdy je pouze posledních 15 jezdců, kvalifikovali se na základě svých vítězství. Během sezóny jsou to ti nejlepší z nejlepších a ten tlak bude určitě stoupat, ale on říká, že se těší a zatím ho zase až tak moc necítí. How many horses do you have here in Prague? I have two horses with me, AKS Courage to the Grand Prix, and I have Dubai Dubois Pache for the other class. Then I have few more class this week. A je tady se dvěma koňmi, má tedy koně i pro ten rámcový program, takže určitě Briana Balsigera uvidíme v akci opakovaně v rámci příštích 4 dní v O2 aréně. Brian, thank you, good luck and enjoy Prague. Thank you very much, bye.